Tó báin, házir ar hóbor házir ói giyé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tó báin, onora hóbor ibá no sódde báin, onora Strait of Hormuz or mazé ibá noiya jong óibolla sar. Jong tó soler, dhoóñr óibolla zibá sar, ibá onora bilkul buzi no faribá, onora video ibá sailé kintu buzi hámaka faribá. Báin, ehón mamela aró betala zargói Strait of Hormuz ziyán asé, yíanor babote. Tó báin, hás goríyoré yar agottú onoráre video ibá cúruttu sobse ekkán dhoóñr kúcir hóbor onora fúinno diyó táit fare. Onora muúntu uggúa zibá dekór bóli Israeli robbi. Israeli robbi ba dhoóñr robbi. Tó báin, hás goríyoré itar torfóttu hámica Gazzar mazé zun asé un insán no, Gazzar mazé manúic ókkol zin asé, inore mari félo, hána diya no foribó. En hoói hoói Israelor neta ite, robbi ite, dórmor uggúa dhoóñr neta. Tó báin, itar torfóttu endilla boyan ókkol dito, beca beci boyan ókkol endilla diyé dé asé. Tó báin, alhamdulillah, Iranor mizaile itare jahannamot foóñsai di félaiye. Iranor mizaile itare jahannamot foóñsai diyé. Tó onora báfo sai, Folostinor manúic ókkol ín dekíyore hoilla kúci óibo fán lage bái. Gazzar manúic ókkol hoilla kúci óibo. Ze robbiye, ze Israelor neta ite, robbi neta ite, hámica Gazzar manúic ókkolore mari félaibar hotá, Gazzar manúic ókkolore sáf gorí félaibar hotá hoiyé dé, e neta zodi mori, mari félaiye dé óile Irane hámla gorí, tó onora báfo sai keén kúci óibo Folostinor manúic ókkol. Tó báin, házir Strait of Hormuz ziyán asé, yíanor mamela beca beci bari zagói dé, onora hóbor cúru gorí raikí, beci zoruri hóbor, onorattú beci zoruri, onora video ibá asé, báin, hámlar video ibá asé, ín video báin ahérottú daháiyum. Kintu báin, onorattú hóbor ín hámaka zanonan zoruri, noóile Middle East ar Strait of Hormuz ma asoliyot ki soler, onora bilkul zani no faribá. Onora video ibá sódde muúntu zaiyóre ki óibo, onora zani faribá. Tó báin, hás gorí onora só Amerikar torfóttu ziyán tweet goijjé asé, yíanore retweet goijjé Iranor military monitor zibá asé, íbar torfóttu, IRGC torfóttu. Tó báin, hás gorí retweet goijjé dé yíanor mazé ki leikké yían añára no hoiyum. Agottú Amerikar tweet or mazé, Donald Trump or tweet or mazé ki hoiyé hoilé, Donald Trump or torfóttu hoiyé dé, zun dec ókkol asé, mane Strait of Hormuz kúlibálla bóli sódde asó, un aiyó, añárar fúañti aiyó, tará mane jongor jaház ókkol de feçó, Strait of Hormuz ziyán asé, yíanore kúlibálla bóliyoré, en hoiyé dé báin, Donald Trump or torfóttu endilla modot ókkol maiggé. Donald Trump e modot ókkol maiggé dec ókkolottu Strait of Hormuz bon goijjé dé yíanolla bóli, yíanore kúlibálla bóliyoré modot ókkol maiggé báin. Tó báin, hás gorí modot maiggé dé, yíanore ziyán report asé, Donald Trump e nize baze modot maiggé dec ókkolottu, yían report ziyán asé yíanor uottún, ete Iranor torfóttu hoódde, mane Strait of Hormuz ziyán asé, mane yíanore ki goríbolla bóli abar dubara kúlibálla bóli Donald Trump zibá asé, yían mane ki gorér, mane ki mager, modot mager, tó ki goró, modot goró, Amerikar gorif army ókkolor ekká modot goró. En hoiyóre báin Iran IRGC torfóttu hoiyé. Tó báin, hás goríyoré añí bos retweet or hotá hoóidde no, yían baade ki óiye mamela en hoilé, Fransor torfóttu báin 15 wán foijjonto warship Strait of Hormuz ziyán asé, yíanore wapes kúlibálla bóli Franse de feçar en hoiyóre report or mazé lok gorí. Tó onora báfo muúntu hálot hoilla óibo dé. 15 wán warship Franse de feçar en hoiyóre báin report or mazé lok fa giyé, Fransor torfóttu hoiyé. Amerikare modot goríbolla bóli Strait of Hormuz ziyán asé, yíanore abar kúlibálla bóliyoré. Báin, hás gorí Strait of Hormuz or babote Iranor navy zibá chief asé, commander asé, IRGC íbar torfóttu hoiyé dé, añára Strait of Hormuz ore añára bilkul bondo gorí no félai, añára control gorí dé, en hoiyóre hoiyé. Control gorí dé, añára bondo gorí no félai, en hoiyóre hoiyé. Te Amerikaye zin hoór, añárar navy tevi zin bekkín asé, inore bilkul tobah gorí félai, borbat di félai, en hoiyóre zin hotá ókkol hoódde asé, in bilkul zut hotá, endilla asé, huwat asé age lóti, en hoiyóre hoiyé. Tó báin, hás gorí Iran foreign minister or torfóttu interview mazé midiyar muúntu hoiyé dé, Strait of Hormuz ziyán asé, yíanore añára bon no gorí, yían kúla. Strait of Hormuz ziyán asé, yían bilkul kúla. Sirif itarálla bóli bondo dé, zetará niki Amerika de Israelor ally, Amerika de Israelor ally zun asé, unolla bóli Strait of Hormuz ziyán asé, yían bondo dé, ar bekkúnolla bóli Strait of Hormuz kúla en hoiyóre hoiyé. Onora hotá buzi faron, Strait of Hormuz zibá asé, yían kúla. Iranor ze foreign minister asé, midiyar muúntu báin muke hoódde, muke nize, añí nizor hane boyan fúinni. Buzón, íbar torfóttu hoódde Strait of Hormuz bilkul kúla. Itarálla bondo dé zin Amerikar de Israelor ki asé, ally asé. Sirif itarálla bóliyoré ki goré dé, Strait of Hormuz ziyán asé, yían bondo dé. En hoiyóre báin Iranor ze foreign minister asé, íbar torfóttu hoiyé, tó ze commander asé, íbar torfóttu hoiyé, añára Strait of Hormuz ore bondo no gorí, añára bos control gorí dé. Control mane añára zaibar somot añárálla dola ówa foribó, zaibar somot añárálla hotá hoó foribó. Te añára control gorí dé, bondo no gorí. Añárálla zin hotá hoódde asé, zin añárar ki ókkol asé, dec ókkol asé, zin Amerika Israel hámlar support no gorér, Amerika Israelor modot no gorér de zin asé, inore bilkul añára zaito dir. Añára control gorí dé, añára bondo no gorí. Kintu Amerika edde Yurop dec miliyóre, Yurop to Amerikar ally, Israelor ally. Toi Yurop edde Iurópor ar endilla Amerikar, Israelor zate zaito no der, hon Iurópottu bútore beci furir. Buijjó, Cina, Raciar zaito der, Iurópot zaito no der, Amerikar zaito no der, Iurópe warship ókkol bezer Donald Trumpor fúañti endilla miliyóre hamla goríbolla buli hoiyóre, Strait of Hormuz ore kúlibolla buli hoiyóre. Tobe hazi Arkan sobse dhoóñr hóbor óilde Turkir foreign minister ziba asé íbar torfóttu hoiyé de Israeli elakar mazé security cánti bilkúl no saá, Israeli sirif zaga saá de. Israeli sirif zaga saá de mani Israeli kobza gora, zaga dhoóñr gora yián saá de. Israel bilkúl elakar mazé cánti aiyók, security aiyók, fottí decór bútore security aiyók, yián bilkúl no saá. Onora hoi faro Lebanonot hamla gorér, Lebanonot honó securityr hóbor nái. Gazat hamla gorér, Iranot hamla gorér, Kotorot hamla gorér, zeçé mone hoó eçé Irakot, Siriyat alga gura Israel hamla gorér, Israel bilkúl no saá elakar mazé cánti aiyók yián hoiyóre. Toóu hazi Arkan hóbor óilde, ziba Netanyahu mara giyé zeén hóbor soler, yián bái confirm goijjé report loiyóre. Toóu hazi onora ziyán dekóra, yián bái fake hóbor óile fari, bilkúl kiyólla hoilé, ze dhoóñr news ottu tullé de no. Onora uggwá ziba dekóra manúic, ite uggwá de journalist hoito sar, ite hoódde ziyán fisóttu gorér bái hamla, bilkúl borbad giyé goi. Sattó gorí yiánor uore hamla goijjé, zeriya missile zoriya, hamla zoriya, e Netanyahu mara zait fare, mara zait fare, en hoiyóre bái ita torfóttu hoór. Buijjó né, kintu hoileyo onora só ekkán report, sobse beci dhoóñr report. Buijjó né, report yián mazé hoódde Israel Prime Minister or office or torfóttu hoiyé de Netanyahu mara giyé hoódde zeén hóbor asé yián bilkúl fake. Netanyahu mara no za, Netanyahu aijjó zinda asé, en hoiyóre hoiyé bái. Toóu en hazi gorí zin, hodin dhoóñr dhoóñr media ókkol asé bái, en hazi gorí Bangladecór nam diyóre kúlibo, kintu Bangladecór no ite. Endilla, masala to Indiar maincé ki goríbo? Israelor nam di kúlibo. Buijjó né? Endilla alag alag oinno mikkár manúic oinno mikkár nam di kúlibo. Tobe ítara ki goré? Misá hotá hóbor ókkol hoó. Masala tor Iranor manúic uggwá zodi, Iranor uggwá dhoóñr media uggwá zodi masala, Israelor nam diyóre kúliyóre ki goijjé? Búgge Netanyahu mori giyé hoiyé. Masala Iranor uggwá fake hóbor hoiyé. Hoiyé mottor búgge maincé hoódde mara Iran hoiyé de no. Kintu hóbor hone hoiyé? Uán hóbor. Fake hóbor. Buijjó né? Endilla hóbor ókkol beca beci soler tolla buli Prime Minister or office, mani Israelor Prime Minister or office or torfóttun hoiyé de Netanyahu mara giyé hoór zeén hóbor soler yián bilkúl fake en hoiyé hoiyé de. Endilla Netanyahu zeén mara giyé hoór hóbor hoór yián bilkúl fake. Buijjó né bái? Endilla Iraniyo asé dawa no goré mara giyé hoór, Israeliyo dawa no goré. Te barar fake media ókkole fake dawa goré de. Te onora endilla zin, endilla bout zon asé. Alhamdulillah Netanyahu mori giyé, on de, en de, en hoiyóre 15 second, 20 second video bana de bout asé social media mazé. Sirif eçé buli no, India, Pakistan, Bangladesh, e Rohingyar bútore dhanta lagaiye fán, fake hóbor solaiye. Yar video solaibo, bade fake hóbor solaibo. Ekkini gorí bútore investigation no goré de, e video uggwá dhángori banai félai de. Añára to ekkini gorí honokká hóbor hoito no, añára nizottú uggwá demak asé to. Fake hóbor to sai de, hóbor ókkol hóbor laibo niki, folana hóborot faiyé hóbor. Te bái hazi Arkan sobse beci dhoóñr hóbor. Yemenor Houthi group ziba asé, íbar torfóttu hoiyé de. Hoódde añára bilkúl toiyar, añára to sirif time or entezar. Time or entezar mani Irane zettún mazé cúru goittó, añára ettún mazé military operation sola cúru gorí di félaiyum Red Sea mazé, en hoódde bái. Red Sea mazé zodi cúru goijjé de, zendilla Strait of Hormuz mazé cúru goijjé, Red Sea mazé zodi cúru gorí de, baade fura duniyai buzi faribo asól halot hondilla buli. Tobe hazi zettún mazé endilla baár decór dec ókkol aiyóre zettún mazé join goittó saibo, Iranor hamla goríbolla buli, zendilla France aiyér, endilla oinno dec ókkol aiyóre join goittó saibo hamla goríbolla buli, Iranor mazé Strait of Hormuz kúlibolla saibo, ettún mazé ziba e Houthi group asé, iba active ói zaibo. Houthi group e bilkúl ítara hoódde añára bilkúl ready, jong cúru ói zaile añára ready. Añára sirif time or entezar gorí, den gorí Houthi group ziba asé Yemenor, íbar torfóttu hoiyé. Tobe hazi Arkan hóbor óilde Iranor torfóttun abar 33 zon foijjonto maincóre arrest goijjé Iranor bútottun, zibá Israel edde Amerika la buli jasusi gorér, buijjó né bái? Illa Israel edde Amerika la tallukot asé illa hozor main, illa 33 zon foijjonto maincóre gireftar goijjé Iranor intelligence agency torfóttun, Iranor bútottun. Illa buzá zadde Iranor bútore jasus ókkol dhanta lagaiye fán jasus Iranor bútore. Buijjó né? Kiyólla hoilé Amerika edde Israel e eska eska tiañ diyé jasus ókkol gólai diyé. Onora foila video zibat asé, mái beci cúndor gorí explain goijjí. Iranor neta ókkolólla Amerikar torfóttu tiañ ókkol raikké de, hodún hodún raikké. Añí hoiyí onora ziba video bina upload goijjí onora ibá zai sai. Tobe hazi zin Amerika Israel luksán ór. Tobe hazi Donald Trump torfóttu nize baze hoódde hondilla hoilé, zin Amerika luksán ódde asé, te iín tuáñra zodi hoódde iín Amerika la buli hótara óibo, en hoiyóre Amerikar media ókkolore bái Donald Trump torfóttu nize baze mana gorér. Zin Amerikar base ókkol luksán ór, Amerikar fighter jet ókkol luksán ór, te iínor hotá tuáñra no hoiyó. En hoiyóre bái onora bafo. Donald Trump nizor gala zodi Amerikar luksán ódde zodi Amerikar media ókkolore no hoibolla mana gorér dóilla onora bafo sai. Te media ókkol no hoibo fán lage né? Ótolla buli Amerika Israel luksan bout hom onorár muntu aiyér. Tobe aññí táite onorá no hoiyó. Loi aiccúm muntu. Ar no faridde ín mukí loi hoiyúm, no faridde ín, dahái no faridde ín. Tobe hás gorí Amerikaye Iranor bengor uore hámla goijjé. Yá baade lóti bái hás gorí Iranor torfóttu hoiyé de zedún Amerikar loi taallukat goré de sis ókkol asé, beng óttu lóti cúru gorí facility ókkol zetólla sis ókkol asé, base ókkol asé. Mane zedún Amerikar loi taallukat goré de sis ókkol asé, e sis ínor dhákottu tuáñra dure zogói, añára eçe uore hámla goijjum hoiyé Iranor torfóttu domki diyé, hás gorí óre Dubaire alok gorí domki diyé. Dubai zin decót manúic ókkol asé, ónora hoiyé de, tuáñra mane ki goró, Amerikar endilla giya ókkol asé de, iyanottú lori zogói, ín hoiyé de hás gorí Dubaire alok gorí domki diyé. Tobe Iranor torfóttu sirif hoiyé de no, Irane bái hámla gorá cúru goijjé. Hás gorí onora gú lamba gorí beng dekódde, uñsol giya dekódde, onora kuthá dekódde. Tobe endilla beng, Amerikar City Bank, Amerikar taallukat gorí endilla uggwá City Bank Dubai mazé bái. Iran torfóttu direct íba bazaire hámla goijjé. Onora hoibá de hámla goille íba aicó gom kalla hoibá na, íba onora report ekkán sótore. Óde report iyana. Íba loi video bútore screenshot guli de age hondilla hámla gorí bade hondilla. Ekkore drone aiyóre direct íba hit óiye. Bái mun mat hámla goráiye cúru goijjé, Irane sirif muké hoódde no, hámla goráiye cúru gorí di félar. Te onora hoibá de ekkore video ani félai, te bóle bála lage, añí video ani félai beca beci kucíc goijjí, no fare zin faijjí onora video ahérottú dahím hámlar video. Te hás gorí sirif Dubai mazé no, Erakor mazé zeén international airport asé Erakor, e yíanor dháke, buijjó né bái, Amerikar endilla giya zin asé Bogdador mazé, éçe hámla goijjé bái. Mane mun mat ehón Iranor mazé zeéñtte bengor uore hámla goijjé, furan beng, yá baade Irane elan goijjé, añára Amerikar facility ókkolor hámla goijjum target gorí hoiyé, yá baade hámla gorá cúru goijjé, onora ín bekkín dahái félai. Buijjó né bái? Yá onora zibá dekó sóbi, yá ziyán añára dekóra zoledde, ín óilde Bogdador mazé, rajdán, Erakor rajdán Bogdador mazé. Buijjó né bái? Ín Arob decór mazé zin bái, Erakottu lóti Siriyattú lóti cúru gorí bekkín Amerikar military base bái. Bekkín. Yurópor, endilla Italyr, Fransor, Jarmanir military ókkol furaiya Erakor mazé, Siriyar mazé. Buijjó né bái? Iranor torfóttu bekkín mazé hámla gorá cúru gorí diyé. Buijjó né? Bekkín hámla gorér. Tobe nai onora uggwá video dahái, miya ziyán Iranor IRGC torfóttu toiyari gorí endilla hámla gorér ar hámla foredilla uggwá IRGC torfóttu video jari goijjé. Onora video dahái. Tobe hás gorí óre endilla video beca beci asé, loite ekka beca beci muckil ói giyé, zin Iranor torfóttu video bair gorér, ín lok faidde. Ehón Amerika, Israel honó video ókkol luksanor ar Iranor missile ókkol fori luksan, ín honó ekkán video ókkol bair no goré, ar cúndor report ókkol bair no goré. Onora zibá video dekóra, yar mazé bái IRGC ókkol toiyari gorér de yían de, kibábe toiyari gorér missile ókkolore, drone ókkolore kibábe iya gorér, endilla video ibá 1.5 minute foijjonto asé. Tobe hás gorí añí onora video ibá dahái faijjum de, éçe abas loi fúnai no faijjum, kiyólla hoilé éçe abas nai, yar mazé uggwá sound, uggwá abas soler, endilla jong rumikka uggwá tal soler, toi tale uggwá copyright mari fare. Buijjó né bái, endilla jong kiyólla hoilé YouTube mazé age lóti upload goijjé asé de, endilla tal no óile mottor copyright maribo. Toi onora video só, ibá mane spelling gorí faijjum de, onora mot kiyólla abas añár gua foribo, original abas. Toi onora éçe abas no didde. Buijjó né, onora dekó kibábe missile ókkolore toiyari gorér, fura Amerika Israel hoddin añára hótom gorí félai, kintu onora só kibábe cúndor gorí missile ókkolore toiyari gorér, drone ókkolore toiyari gorér, yá baade hámla gorér. Buijjó né bái, onora zin dekór ín óilde hámla gorér. Hámla gorér de sirif missile no, drone ó asé. Drone, missile híndire giyé de raitor mazé beca beci hámla goijjé, ibá IRGC torfóttu bair goijjé de. Toi ítarar torfóttu honó video ókkol luksan ódde video ókkol bair no. Toi luksan ódde video ókkol zin sur gorí manúic ókkole video ókkol upload gorí félar. Ar noóile zin public ókkol zaga makka gorí, dhákottu mikká gorí hámla foille mottor, éte video gorí félar. Iran public ókkolor uore hámla gorér de hoi fare, public ókkol dháke óile mottor endilla ki goré, endilla media ókkol zaite de. Kintu asól zagar mazé hámla asé military base ókkolor uore, endilla Mossador office ókkolor uore hámla óile, kintu édor mazé dháke zaito no de honíkkare Israelore, buijjó né? Ar zendilla dekór hámla goijjé de ar foredde video de manúic ókkole goijjé de. Media ókkolor dháke zaito no der. Toi endilla manúic ókkole zin video gorédde asé, tará de bout kessú gorí fare. Tobe Arob decót alak alak hámla goijjé de, direct Israelot goijjé de. Kintu ekkore hámla goijjé ar zin Israelot zaiyóre foijjé. Ín video ín onora zin ehón ar foredde dekór ín óilde Israelot zaiyóre foijjé de video. Toi mun mat Irane cúndor gorí hámla gorát asé, onora Iranolla dua gorát táko bái, házir kamiyab ó fán. Toi házir ekkán dholla ódde, sairottu Yurop dec ókkol miliyóre zetór mazé hámla endilla zou goríba, zou gorér, yían ekkán dhor lager, buijjó né? Toi házir onora Iranolla dua, incállah Iran kamiyab óibo. Toi házir añí onorare ar uggwá endilla video dahám de, zibá mazé onora dekíba de, zin Iranor mazé no, Erakor mazé zin group ókkol asé, Iranore support gorí de militant group ókkol asé, íne Amerikar base ór de ar endilla Yurop decór base ókkol zin asé, ínore target gorí gorí hámla gorér de. Házir hámla foredde endilla video no, hámla ítarar torfóttu gorédde endilla video jari goijjé de, onora só. Tóbe hás gorí zibá Iranor president Masoud Pezeshkian asé, íba torfóttu tweet gorí íba nize baze hoiyé dé. Hóde duniyair mazé hóde nizoré nize dawa goré dé endilla ekkán dec asé hóde global peace. Fura duniyair mazé cántilla ham goré, engoré dawa goré dé hóde ekkán dec asé, kintu ziyáne school-oré target goré, hospital-oré target goré hamla goré, illa public ókkol asé dé zagaré target goré hamla goré. Te en hoiré hoiyé. Te íbar torfóttu gura 160 zon foijjonto gura maiyafuain school-or mazé hamla gorí mari félaiye. Har zindilla óuk, Iranor president hoódde. Hé? Kintu fura duniyair mazé peace, cántir hotá ókkol hoó, kintu hamla goré dé school-or mazé, hamla goré dé hospital-or mazé, hamla goré dé public asé zagar mazé. Buijjón? En hoiré hoiyé abar íbar torfóttu hoódde, zedún foijjonto endilla dec ókkol íttararé support goré dé asé, ítara yó in goré dé. Mani, mon maribar torfóttu nam no dóriyoré Amerika Israeloré hoódde, tuáñra ar hás gorí Amerikaré hoódde, tuñí hóde fura duniyair mazé hóde cántir, peace-or, global peace-or hóde cántir award no lodde báini, ziyót mazé aiyé tuáñra peace award, Donald Trump-ore peace award didde. Kintu eçé hamla goré dé school-or mazé. En no bái? Toi peace award loi loi, peace award hoi hoi hotá hoós, kintu hamla goré dé school-ot, hospital-ot. Engori hoiyé. Tóbe hás gorí zetará niki Amerika Israelor inoré support gorér, Amerika inoré support gorér dé asé, Iranor president-or torfóttu hoódde, ítara yó in gorér dé, ítara ki gorér dé, school-or hamla gorér dé zin asé, illa alak alak zaga ma crime ókkol gorér dé asé, inoré ítara ki gorér dé, endilla support gorér dé, buijjón né? En hoiyóre báini Iranor president zibá asé, íbar torfóttu Amerika de Israel sirif no, illa zine sáñt dé asé Europe-or dec ókkol ar Arab-or dec ókkol, in bekkúnoré lenda gorí félaiye. Asól hotá bilkul sóiyi. Kintu cántir hotá hoóde cántir, kintu hamla goré dé school de hospital ar fura duniyar mazé genocide solar. Amerika de Israel miliyóre, Europe miliyóre. Europe báini furan history no sóde, Europe de Amerika bout zulum ókkol goijjé Afrikat ar Asia mazé, erin onora history aró saiyo. Tóbe házir arekkán hóbor, tóbe hóbor aró asé, Amerika de Israel torfóttu jong bon goríbar babote cúndor ze hotá hoiyé, onora inor babote hoiyé. Tóbe házir fore cúruttu Amerika ottá félaiye. Amerika torfóttu hoiyé hon, zodi se mani Amerika Iran loi ebar hono hótora nai, onora hoibar Amerika loi Iran hono hótora nai, kintu aijja ziba jong soledde asé, iba sirif kiyólla soledde hoilé Netanyahu ye Donald Trump ziba asé, ibare en cúndor gorí plan ekkán dahái de, en cúndor gorí plan dahái de, e Donald Trump nize bazot no fa besara, e besara Netanyahur planor mazé bazi giyé goi, aijja hamla gorí de Iranor mazé, ya hamla gorí de Netanyahu, ehón hoito Amerikare bazai di félaiye, Netanyahu saádde bout lamba cómor bazai di félaiye jongor mazé kintu no fare, ahér kar ódde Netanyahu ziyán sai yían óiye Amerikare Israel jongor mazé bazai di félaiye. Buijjón né bái? Report or mazé añí onora yar age hoiyó no, hoi no fari. Er age Donald Trump ziba foreign minister asé, Donald Trump no, Biden or foreign minister, Donald Trump ziba agor foreign giya accíl, President Biden accíl, tar foreign minister ziba asé, tar torfóttu hoiyé de, hondilla hoilé, hóde Netanyahu hóde añáráre beca beci hoil, añáráre beca beci hoil Iranor uore hamla goríbolla, kintu añára hamla no gorí de, Iranor uore loire añárar hono ki nai, hono mani jong loire mani hono talluk nai, ar Iranor uore hamla gorí de añára luksan óibo de hoi fari ore, añára Iranor uore hamla no gorí de, engori ze Biden or foreign minister asé, tar torfóttu endilla Biden ore beca beci manaibolla kucíc goijjé Netanyahu hamla goríbolla Iran, kintu Biden ore gurai di haçai no fare, kintu Netanyahu re, Donald Trump re manai félaiye. Te zano zere zan Amerika te din luksan. Tó bái házir ahéri hóbor ar beci sobse dhoóñr hóbor. Tó bái jong bon gorí ar duni decór torfóttu cúndor ze boyan diye, jong bon goríbar babote. Te cúndor ze boyan diye, hoódde cúndor ze boyan in ki hoilé, illa Donald Trump or torfóttu házir Middle East or dec ókkole Donald Trump ore hoódde mani ally ókkol zin asé, Iran or hamla gora bondo goríbolla ziyán hotá hoiyé, mani jong or bon goríbolla diplomacy torika loi jong hótom goríbolla Donald Trump ore hoiyé de, mani Amerikar ally eri, Amerikar dos dec ókkole hoiyé, motolob Amerika bilkul inkar goijjé, jong bon no goríbo engori Amerikar torfóttu, házir Donald Trump or torfóttu reject goijjé engori hoiyé, yalla matto hoiyé de, Iran or torfóttu no, zettún foijjonto Amerika añárar uore hamla bondo no gore, hamla gorat táibo, hamla bondo no gore, ettún foijjonto hono ceasefire no óibo. Cúndor ze hotá. Ahéri report ot cúndor ze hotá dekón bái, duni dec hondilla, e oin loi, fattór loi, fattór loi baijjé de bái. Bolke fattór baf Iran. Buijjón bái, history r mazé en nai de Iran ore hárai faijjé de bái. Iran or manúic ókkol bái, endilla motolob de, e gura gura fuain de bái moribolla buli toiyar. Tara bái duniyai ma moribolla toiyar de, tara motolob himmot ar honikka nai. Sobse beci himmot ar tara moribolla toiyar bái. En none, tolla buli ore, hon duni decottún jong bon goríbar babote honokka hotá no hoór, kintu Amerikai kucíc gore jong bon goríbolla, Amerikai ottu ottu jong bon no goríbo, en hoór hoóde, kintu bútore bútore kucíc gore de dahá za jong bon goríbar babote. Tó en hóbor, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tó onora video gán share gorí, channel subscribe gorí, beci kome comment hoiba. Tó onora ze bina video upload goijjí de asé, beci cúndor, beci explain goijjí, dhoóñr hóbor ókkol. Tó iyót ma hamlar video ókkol, onora hamlar report ókkol dahái. Tó onora video gán share gorí bari, ubari onora saiba, no osubida. Te onora furo saf ki soler de, ki soler de, onora bekkún buzi fariba. Ehón muúntu zai ki solibo de, onora hóbor loi buzi fariba, muúntu de ki halot óibo de. Te eniba onora share gori support gori, beci kome comment gori, assalamu alaikum.